Hello, my people. I salute you now. Welcome once again to my channel. And for this channel now for the give the latest gist wey be say concern celebrity. Yes, so this one I bring up for now. No be small matter, my people. I want make una use una eyes here. Yeah, na about one guy, one Uche of a guy. The guy no let the mic rest. So now that one give am wetin he want. No be small thing, no. Now hold the con dey hold the mic. Now now the mic now. You know say that one safe. E be like say na the way they dey act for a film, na so e still be for ground. I be promo una use una eye see this thing. No be small words, you know. E was so tey dey hold am. E come dey talk about say Hushpuppi, they don catch that one now. Don over that one. G-Max sef, wetin be source of e income? Where for dey see money? You know, they talk say na ritualist and all that. And maybe G-Max sef don dey bear am. E don bear am. Even as I want una watch this video because G-Max get to go catch am for where e dey. No be small thing, no. No be small gbege. E catch am, make sure say e handle am. Una know when person dey handle person na. Eh? Na mortuary direct na. E handle am. No be small, oh, my people. Make una use una eye take see am. Eh? Person go just dey, you know, you go just dey talk him matter. Eh? No be bad thing na if person get money na. Una know G-Max na. That one don still tey for Nollywood issue. Eh? E don tey. So person go just carry your matter, just dey talk. Eh? And the guy maybe don bear am. E don bear am. E don tey wey the matter dey fly. Even this one when I break up for now, so e don dey trend, dey go round. How G-Max take carry am, put am for ground kposa. No be small matter, my people. E make sure say e handle am with care. I know the way man take dey handle person, na man to man. E go meet am. Even the guy come dey tire say, "Ah, how you take find out this place? How you take?" No, if they dey find person, e no dey hard, eh? E no dey hard. Because that thing don dey inside am, e don dey bear am. Una know say G-Max bin no get problem. Even if e dey do the kind way wey dey do due to e acting and all that. But with this dealing, una go know say G-Max no dey tolerate nonsense. So e don put am for where e belong. I say make una still check am for una sef, eh? Make una leave una comment for the comment section. Dress. Una thank you. Look at my shoe. Just check out my shoe. Look at my dress. If I tell you how much I buy this cloth. Look at me. Just look at me. I don't even understand why they never put me for best dress for Nollywood or for Nigeria. Every time, Hushpuppi. Every time, Cubana. Every time, G-Mike. You know wetin they do to make their money? Do you know what they do? Shebi now they don catch Hushpuppi. They don catch am now. They go catch others. Just wait, especially that G-Mike. I wan make dem catch am. Small thing, e go disappear. You no go see am. Before you know, e don come back. Money full everywhere. What is he doing? What are you doing for living? Eh? I'm sure that G-Mike na ritualist. If he's not a ritualist, where does he get money? He go buy motor. Go and look at the car he's driving. Go and look at it. The expensive. How much? Where is he making it? Me, see me, I make my money legally. Now I hear say G-Mike no fit enter America. Why? Because you don go do people wayo wayo. I'm praying they will catch you very soon. Tell us how you make your money. Come and tell us. They will catch you very soon. Just look at me. I've been going on a movie location now. Check out my shoe. If I tell you how much I buy am, I'm the best. I'm the best dressed. Make all these people, make them come up, make them retire, make them leave us. We don't know how they make their money. G-Mike, do you know how he make his money? Cubana, you know how he make his money? They don catch Hushpuppi now. They will catch G-Mike very soon. Abeg, make I feel myself. Money is good. We are the real guys, not all these old cargo guys. Let me say we don't know where. You think I will find you? I troll in real life. Please, I troll in real life. Wait, how do you know that I'm here? Wait, wait, wait. Why did I know you were here?